Nyob zoo, hnub no yog hnub vas thib 26 lub 9 hlis ntuj xyoo 2021. Hnub no kuv rov qab tuaj hais cov uas tuam txhab uas tso nyiaj los yog nrhiav qhua na yom. Ua ntej tshaj plaws kuv hais rau nej txhua leej txhua tus, yog nej leej twg ho tuav cov tuam txhab no los yog nej ua cov tuam txhab no, nej yog tswv los yog nej yog cov loj no na yom, nej ua zoo mloog kuv daim video no, ua zoo mloog kuv daim video no. Kuv tsis tuav nej leej twg lub npe, kuv tsis tau tuav nej leej twg lub tuam txhab lub npe, mas nej txhob kub rau kuv. Nej txhob kub thiab nej txhob npau taws rau kuv no. Yog tias nej kub nej npau taws rau kuv ces nej yog kiag cov dag noj dag haus lawm ntag. Thiab tsis tag ntawd nej txhob lam tau tuaj cem kuv no. Yog nej cem kuv ces kuv tuaj ces peb lom zem thiab peb muaj ceem xwb no los. Txawm tias nej tau ua txoj lag luam no los yog nej tab tom ua txoj lag luam no los yog kuv twb tsis hais nej lub npe no ces nyob twj ywm xwb no na. Yog kuv xav tuaj pab peb cov kwv tij Hmoob uas ruam ruam qauj uas tsis muaj kev kawm kev txawj kev ntse kom lawv txhob poob nyiaj thiab lawv txhob raug dag lawm xwb no. Qhov no yog kuv lub hom phiaj. Ho nej leej twg yuav ua los nej ua nej na, kuv tsis hais txog nej, kuv hais rau cov uas yuav raug dag thiab yuav raug poob nyiaj xwb no kom sawv daws ceev faj. Ces kuv hais rau ib tsoom kwv tij Hmoob tag nrho yog nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj no no. Nej pom kuv daim duab no yom, kuv daim duab zoo li no, qhov no kuv piv txwv xwb no. Raws li tam sim no kuv soj ntsuam thiab kuv pom thiab kuv paub ces muaj peb lub tuam txhab uas tso nyiaj nrhiav qhua no. Kuv paub kiag mas muaj peb lub no, qhov no qhov kuv paub tseeb kiag. Qhov kuv paub tseeb kiag ces muaj peb lub yom, kuv yuav tsis hais npe, tab sis kuv tsuas tias cov tuam txhab uas nej tso nyiaj, nej mus nrhiav qhua, nej tso nyiaj noj paj li ntawd na. Cov tuam txhab li no, ces qhov kuv paub kiag ces muaj peb lub no, muaj peb lub. Ces txawm kuv tsis hais npe los nej mam li ua xav thiab nej mam khaws coj mus ua kev kawm pab nej xwb mas. Hais tias nco ntsoov kuv cov lus kuv hais no, tuam txhab tso nyiaj no, tso nyiaj nrhiav qhua tau nyiaj, pw sawv los tau nyiaj, mus tom hoob nab los tau nyiaj, tsaug zog sawv los xwb tau nyiaj, ua npau suav sawv los xwb los tau nyiaj no no. Nej puas to taub kuv hais na? Ces kom nej ceev faj no, nej cov ntse ntse uas paub paub tab meej meej pem ces nej yeej tsis raug dag ib yam kuv mas yom. Nej cov uas zoo li kuv na, lub hlwb khiav ib yam kuv lub na, ces yeej tsis muaj leej twg tuaj dag tau peb li mas. Tsis muaj leej twg tuaj dag tau peb na. Tab sis cov uas kev kawm kev paub kev txawj kev ntse poob qab na, cov no na, cov no cov raug dag no. Nej cov uas nej pom tsis deb tsis dav na, nej ceev faj na. Nej txhob xav hais tias luag tej tuaj nyob rau huab cua no, luag tej tuaj qhuas txog luag tej tuam txhab tso nyiaj nrhiav qhua tau paj tau nyiaj ntau, tsis khwv tsis sab tsis los tsis nto ib lub hws li nyob hauv tsev xwb tau nyiaj. Txaus luag heev no, sim neej no txoj hauj lwm twg no los peb cov no muaj peev peb twb tsis ua na, ok. Tsis muaj ib txoj hauj lwm li ntawm no. Nej pom luag tej yuav tuaj hais li cas, tuav tsheej teg nyiaj, nej pom los nej txhob ntshaw cov nyiaj lawv tuav thiab lawv muab nej saib thiab lawv qhuas ntawm no. Nej txhob ntshaw os. Qhov ntawd na nej paub yog dab tsi? Qhov ntawd zoo yam nkaus li ib co nqaij, ib co qhauv, ib co txhuv, ib co nplej, ib co pob kws na, es nej coj mus cuab nas cuab noog na, nws zoo li ntawd xwb na. Nej tsis coj cov ntawd mus cuab ces nas noog tsis los noj, nas noog tsis los noj no ces nej kuj tsis tau tua cov nas cov noog ntawd, nej tsis tau tua cov npua teb ntawd. Ces nej tsum coj ib co qhauv mus cuab no, ces qhov no yog qhov lawv coj nyiaj tuaj rau nej saib, lawv tuav tsheej teg nyiaj rau nej pom, lawv coj cov nyiaj tuaj cuab rau nej ib yam nej mus cuab nas cuab noog na, cuab tsiaj tom hav zoov na, yog kiag li ntawd xwb no. Lawv txawm yuav qhuas lawv tej tuam txhab hais tias yuav tau nyiaj npaum ub npaum no, tsum kiag no. Kuv yuav hais cov lus qub mus mus los los, cov lus qub kuv twb hais tag dhau los lawm ntau ntau lub hlis los kuv rov qab hais dua hais dua hais dua hais dua rau nej os. Kuv hais kuv cov lus no ua kua tag mas nyuam qhuav nkag nej lub hlwb me me xwb no. No yog kuv hais rau cov uas hlwb qeeb qeeb es kev kawm kev paub kev txawj kev ntse tseem nyob deb deb na yom. Ho cov ntse ntse ces tsis tag kuv hais nej, nej yeej txawj txawj ntse ntse nej, nej tsis raug dag mas. Tej kuv hais cov uas tseem ruam qaug zog no xwb. Ces nco ntsoov kuv cov lus no, ua li kuv niaj hnub hais qhia rau nej no, tsis muaj ib txoj lag luam twg. khwv tau nyiaj, ib hnub tau ib ob phav, ib hlis tau kaum tawm phav, peb plaub caug phav dollar es leej twg yuav tuaj mus qhia rau nej li kuv hais na? Kuv twb ib txwm hais rau nej hais tias ib tug tib neeg mus luaj teb puag pem hav zoov, mus pom lawv zais ib hub nyiaj pem na, es hub nyiaj ntawd hnyav tshaj nws, nws nqa tsis tau na. Nej xav hais tias hnyav tshaj nws lawm nws nqa tsis tau yom, nws puas los qhia nej cov nyob nram zos tias, o, mus nrog nws nqa nws hub nyiaj ntawd, nws khawb tau hub nyiaj, nws pom hub nyiaj nws mam faib rau nej? Nej xav hais tias nws puas yuav qhia rau nej? Nej xav kuv cov lus no ua zoo xav no, nws tsis qhia rau nej ib sim neej no. Txawm hais tias hub nyiaj ntawd hnyav tshaj nws yom, hub nyiaj ntawd muaj 200 kis lus los xij, tus tib neeg nws nyuam qhuav muaj li 70 kis lus xwb, nws yeej ev tsis tau, nws nqa tsis tau los nws yeej rov qab muab faus npog twj ywm, nws maj mam mus nqa, maj mam mus rho los na. Qhov no nws qhov tseeb na, nej tsuas meej meej pem os. Qhov no nws qhov tseeb na, leej twg yog tias pom ib qho dab tsi uas tau nyiaj muaj nyiaj, lawv yeej tsis tuaj qhia rau nej ib sim neej no. Nco ntsoov kuv cov lus no cov kwv tij Hmoob uas nyob thoob plaws qab ntuj tshwj xeeb, cov kwv tij Hmoob Nyab Laj thiab kwv tij Hmoob Nplog na, thiab kwv tij Hmoob Suav thiab os, nej cov kwv tij Hmoob Suav ceev faj thiab no. Muab kuv cov video no share kuv mus txog Suav teb tib si no, tam sim no Suav teb tsis tau raug dag tab sis mas kuv xav tias tsis ntev tom ntej ces Hmoob Suav raug dag ntawd. Ces txhua tsav txhua yam kuv niaj hnub qhia nej no, kuv tsis xav kom nej poob nyiaj, kuv tsis xav kom nej raug dag. Leej twg yuav hais li cas rau nej los xij no. Ib qho thiab nco ntsoov no, ib qho thiab no, kuv yuav hais tsis tau tias kuv tsis pub nej ua no vim tias nej yog nej, nyiaj yog nej nyiaj. Tej zaum nej yuav tsis ntseeg kuv no, nej yuav mus ua tsis dua ntawm nej na. Tab sis nco ntsoov kuv cov lus kuv hais os, hnub twg nej poob nyiaj, tsis txhob tuaj qw qw rau kuv, txhob hu xov tooj lib leeb li leg li leg rau kuv, toog kuv pob ntseg kuv tsis teb nej na. Hais tias kuv pab hais kuv tsis teb nej os. Vim tias kuv twb niaj hnub tuaj hais xov xwm no rau nej hais txog cov tuam txhab dag noj dag haus li no na. Es kom nej meej pem na, yog nej tsis ntseeg kuv es nej tias, o, nej twb muaj ib tug phooj ywg paub tus phooj ywg tod ua zoo li twb tau thiab ces nej mus sim, nej sim nej mas. Kuv txwv tsis tau nej na, kuv ceeb toom tau rau nej xwb, kuv txwv tsis tau tias tsis pub koj ua, tsis pub koj. Kuv txwv tsis tau koj, koj laus yam kuv, kuv laus yam koj, kuv txwv tsis tau koj na. Tab sis hnub twg koj cov nyiaj poob ces txhob sau ntawv thiab txhob hu xov tooj lib leeb lib leeb rau kuv, toog kuv pob ntseg kuv tsis zoo tsaug zog, ok. Nco ntsoov na, qhov tseem ceeb tshaj plaws no, tsis txhob ntseeg cov lag luam no. Cov lag luam uas tuam txhab tso nyiaj nrhiav qhua no na, kuv twb qhia rau nej pes tsawg zaus na, nws twb tshwm sim tau 15 lub xyoos dhau los na. Cas nej tsis paub li na? Nyob rau peb teb chaws Fab Kis no mas hais ncaj tias Hmoob tsis tshua ua no, vim tias teb chaws Fab Kis no ces cov lag luam no ces dag tsis laib Hmoob os. Ho nyob Meskas teb tshwm sim no, nyob Meskas teb twb tshwm sim ces twb muaj muaj teeb meem ces nom tswv twb ua nyuaj nyuaj yom, nom tswv nws nrhiav teeb meem cov tib neeg dag ces twb ntseg ib ntus, ntseg ib ntus nyob Meskas teb no. Thaib teb los muaj, Nplog teb los muaj, Nyab Laj teb los muaj, zoo li Fab Kis teb no tsis muaj sub na. Es cov lag luam uas tso nyiaj rau tuam txhab no tshwm sim tau lawm kaum tawm lub xyoo nyob teb chaws Amelikas, teb chaws Thaib, teb chaws Nplog, nws muaj los na. Tej no kuv twb pom puag thaum kuv tseem ua me nyuam tub hluas kuv twb pom los na. Thaum kuv tseem me nyuam tub hluas xwb na. Thaum ntawd los txog tam sim no twb tsis muaj leej twg dag tau kuv mus nkag rau hauv na, nej xav kuv lub hlwb no tawv mus li cas na, twb tsis muaj leej twg dag tau kuv mus nkag rau hauv na. Lawv mas qhua tsis qhua mas hais, xyov los hais mas txij ntuj txij teb li tias tso nyiaj mas tau nyiaj, tsis tag khwv li, tso xwb ces txog hli ces tau nyiaj xwb. Kuv twb tsis ntseeg na. Tab sis qhov kuv tsis ntseeg yog lawm os, vim cov tuam txhab ntawd ntog tag, vau tag, khiav tag, kaw tag, ces qhov kuv tsis ntseeg yog lawm na. Nej yuav tsum paub na, nej tso nyiaj rau hauv yom, thaum twg nej tsum nco ntsoov, cov lag luam no yog online xwb no, hauv huab cua xwb no, tsis muaj ib lub tsev uas koj mus ntsib tau tus tswv nyob ntawd zaum tsaws nrog koj tham na, yog hauv huab cua xwb os. Ces koj xa nyiaj mus rau lawv puas yog? Koj xa nyiaj mus nkag rau lawv lub account yom, lawv tus nab npawb lej ntawm lawv tus account yom, ces cov nyiaj lawv tau los, hnub twg lawv tsis muab rau koj, lawv tsis thim rau koj, tag dawb dawb xwb no. Koj hais tsis tau dab tsi li os, tag dawb dawb xwb no. Es kom nej tsum meej meej pem txog qhov no no. Koj txhob xav hais tias koj cov nyiaj koj tso mus ces koj saib koj lub xov tooj ces ub kuv cov nyiaj nyob hauv, ces koj tsis ntshai no puas yog? Hauv lawv tsuas ua rau koj pom li ntawd xwb os. Ho koj cov nyiaj nyob tom tus tswv uas tus Suav tom na, tus Suav na. Nej paub tias cov tuam txhab peb lub kuv paub no, peb lub kuv tso nej tias npawb ib npawb ob npawb peb na, lej ib lej ob lej peb nej pom tam sim na. Cov tswv yog Suav tag nrho xwb no. Suav yog ib co tib neeg uas tsis ncaj ncees na, Suav yog ib co tib neeg ua dab tsi ua qhov tsis ncaj ncees thiab ua qhov niag dag dag thiab ua qhov niag ua dag noj dag haus na. Suav na, Suav coob heev no. Suav ua coob tshaj plaws no, hais ncaj rau nej os, nej tsis paub no, Suav no. Ces peb lub tuam txhab kuv qhia no ces cov tswv yog Suav tag nrho no. Ces thaum nej tso nej cov nyiaj, nej xa nkag kiag tus Suav tom lub account no, nkag kiag nws tus lej hauv lub account os. Ces thaum nej mus saib ntawm nej lub xov tooj mas nej yeej pom nej cov nyiaj mas, tab sis yog tias hnub twg na, tus Suav ntawd na, tus tswv ntawm lub tuam txhab ntawd na, tau sawv daws nyiaj ntau ntau, yog tau sawv daws nyiaj txog uas 23 40 lab dollar lawm na, kuv hais lab dollar xwb no, lab lab dollar xwb no. Ces nws cia li muab, nws cia li khiav, nws cia li muab kaw kiag ces nws nqa cov nyiaj khiav ces tag dawb. Nej puas hais tau nws na? Nej ua zoo mloog kuv cov lus no, nej puas hais tau tus Suav nws muab nej cov nyiaj rov qab rau nej na, los yog cov Suav ntawd na, cov tuam txhab ntawd na, lawv mus puag Suav teb, lawv mus lawv puag Amelikas teb, nej puas muaj peev xwm mus hais tau lawv na? Koj tib leeg koj nyuam qhuav poob tsib nyuag pua ib nyuag phav xwb es koj nim muaj peev xwm ya ntawm koj lub teb chaws mus rau Suav teb mus nrhiav tus tib neeg ntawd na? Koj yeej tsis muaj lub peev xwm no na. Ces koj poob 500 los koj poob 1000, tus tod poob 1000 2000, tus tod poob 500 600, tus tod poob 300 900 li no na, ces muab nej cov nyiaj coj los sib ntxiv ces txog lab lab nyiaj xwb na. Es kom nej meej meej pem os. Qhov kuv niaj hnub tuaj hais no kuv tsis xav kom nej raug dag na, nej raug lawv dag nej no, ok. Kuv thiaj hais nej na. Kuv mas kuv tsis tuaj dag nej os, kuv tsis hais kom nej tso nyiaj rau qhov no, kuv tias nej tsum nej txhob tso no xwb os. Kuv muab qhov piv txwv rau nej xwb na, qhov no piv txwv xwb na. Kuv mas kuv tsis ua li ntawd, qhov ntawd mas yog txoj kev phem lim hiam qias neeg vuab tsuab, kuv tsis ua na. Piv txwv tias kuv cia li ua kuv ib lub tuam txhab xwb na, qhov no piv txwv xwb na, kuv cia li qhib kuv lub tuam txhab, kuv tso kuv lub npe tias ib ob peb no, piv txwv kuv tso li ntawd no, ib ob peb no xwb na. Ces kuv ua kuv ib tug account, kuv ua kuv ib qho system yom, account bank yom. Ces nej tso nyiaj tuaj rau hauv xwb na, ces kuv hais ib yam nkaus li cov tuam txhab dag no hais rau nej xwb na. Nej tso nyiaj no, tso npaum no tau npaum no no, tso npaum no tau npaum no no. Ces nej cia li xa nyiaj zom zaws tuaj rau kuv tus leb uas bank ntawd na yom. Hnub twg kuv muab nej cov nyiaj rho tag kuv tsum ces nej nim hais tau kuv ntag. Nej puas hais tau mas? Nej hais tsis tau na, ces nws zoo ib yam nkaus no xwb na. Nej yeej hais tsis tau li na, nej nyob nej puag sab ntuj, kuv nyob kuv puag sab ntuj, nej yuav cas mus hais tau na? Leej twg nrog nej hais na? Leej twg nrog nej hais na? Tej kev dag noj dag haus tuam txhab tso nyiaj no na, kuv twb paub los lawm ntev ntev li kuv hais nej ntawd, yog tib txoj kev, tib lub hom phiaj, tib lub tswv yim li kuv piav tag los no rau nej xwb na. Leej twg ua los tau tag nrho li os, tsis tas Suav ua no, Hmoob ua los tau no, yog kuv xav ua los kuv yeej ua tau li no, tsis tas Suav ua li no. Vim tias yeej tsis nqis peev li na, tej no na, yeej tsis nqis peev, yeej tsis tau tias koj yuav muab uas ib pob nyiaj ib pob kub yom, coj los nqis peev ua, tsis nqis peev li na. Tso kiag lub npe tias tuam txhab ib ob peb no xwb na. Tso nyiaj noj paj, tso nyiaj tau nyiaj ntau heev, piv txwv li ntawd, qhov no piv txwv xwb, piv txwv tias, nws piv txwv tias yog kuv ua na yom, kuv tso 1000 ces tau 200, ib hlis tau 200, piv txwv li ntawd na. Ces koj tuaj tso 1000, qhov no piv txwv xwb, kuv hais piv txwv rau nej tias leej twg ua los tau no, piv txwv kuv ua ntawd no ces koj tso 1000 dollar, ces ib hlis kuv muab 200 rau koj, ces koj zoo siab heev yom, ces koj mus yaum tus ub tus no tuaj coob coob tias tau tiag tiag lawm ces nej tuaj tso nyiaj pig pig lug rau hauv ces kuv tau txog kaum tawm lab dollar lawm ces kuv tsum kuv nqa cov nyiaj khiav tag dawb. Nws piv txwv li ntawd nws, nej puas nkag siab na? Vim tias koj tso 2000, koj tso 1000 yom, piv txwv tias koj tso 1000 rau lub tuam txhab uas piv txwv ib ob peb no, no, ces tus tswv ntawm lub tuam txhab ib ob peb no nyuam qhuav muab 200 rau koj xwb ces tshuav koj 800 nyob rau hauv, ces koj tau lawm, koj tau nyiaj 200 ces koj zoo siab heev lawm, tab sis koj tseem muaj 800 nyob rau hauv na, ces koj mus nrhiav coob coob tuaj ces ne, koj nrhiav coob coob tuaj ces thaum kawg ces nyiaj pig pig lug ces lub tuam txhab no nqa cov nyiaj khiav ces tag dawb no xwb mog. Tej no leej twg ua yeej tau tag nrho na. Kom nej nkag siab li ntawd, kuv ua los yeej tau, koj ua los yeej tau, leej twg ua los tau tag nrho li no. Ces kom nej tsum na, kom nej tsum. Qhov zoo tshaj ces kom nej tsum na. Nej tsis txhob mus ntseeg cov tuam txhab uas Tso nyiaj yooj yim, tau nyiaj yooj yim, nrhiav qhua tau paj yooj yim thiab no na. Ib txoj lag luam loj loj uas tau tau nyiaj li kuv hais nej yav tag los, tsis muaj leej twg tuaj qhia nej no. Sim neej no leej twg yog qhia rau nej ces ua li puas tas kuv hais nej xwb no. Yam nkaus koj muab tej uas nplej tej pob kws tej qos coj mus cuab uas cuab nag cuab noog yom, cuab tsiaj hav zoov yom, coj mus cuab na, koj coj mus cuab kom lawv los noj koj mam tua koj mam tau tus tsiaj ntawd na. Ces yog ib yam nkaus no, lawv tuaj qhuas yom rau nej, lawv tuaj muab nyiaj nej saib, lawv tuav nyiaj nej saib, lawv nthuav nyiaj nej saib, lawv tuaj hais lus nyob rau hauv lawv tej uas Facebook yom, mas nim tau npaum ub npaum no, nim tau tiag tiag li, lawv yeej tau kiag lawm. Qhov no lawv lo lus hais xwb na. Ua li kuv hais na, cov tuam txhab no lawv siv hlwb os, lawv ntse tshaj nej na, vim lawv tuaj dag tau nej ne, ua cas lawv tsis ntse mas, twb yog lawv dag tsis tau kuv, lawv dag tau nej xwb os. Vim lawv ntse tshaj nej ne. Lawv tsuas muab me me rau koj, thaum koj tso me, nej tsis tau coob, nyiaj tsis tau ntau, ces lawv muab me me rau nej yaim na. Lawv muab me me rau nej ib nyuag yaim, ib nyuag yaim, ib nyuag nov qab ntsev, ib nyuag nov qab zib ces nej tias ub twb tau thiaj sav, tab sis mas nej tos thaum uas nyob hauv lub tuam txhab lawv muaj nyiaj txog kaum tawm lab peb plaub caug lab dollar ne. Thaum ntawd lawv rho loo ces lawv ya ncaj qha ploj ntshis, lawv coj nej cov nyiaj ntawd coj mus siv tshav ntuj nrig ua si ncig thoob plaws ntiaj teb xwb na. Nej puas hais tau lawm? Lawv rho tau lawm vim tias nej cov nyiaj ntawd nkag mus rau lawv lub account bank yog lawv li na, lawv rho tau na. Es hnub no kuv tuaj hais li no rau nej xwb no, es kom nej tsum na, tsum kiag no los. Yog nej tsis tsum, nej ua, lwm hnub nej poob nyiaj, tsis txhob tuaj sau ntawv kuv, tsis txhob hu xov tooj li leg kuv, toog kuv pob ntseg, kuv tsis zoo tsaug zog no, qhia nej paub li ntawd no. Thiab nej tseem hu ntau kuv cem nej thiab vim tias nej tsis mloog kuv cov video ne. Thiab tsis tag ntawd na, hais rau nej tias kuv cov video no na, nej muab rho mus siv, share mus kom thoob ntiaj teb no, es kom cov tsis tau paub, cov tsis tau pom los kom pom thiab kom paub txog thiab na, thiaj tsis muaj peb cov Hmoob poob poob nyiaj rau raug dag no. Koj pom daim video no koj muab share mus, koj muab share mus na, koj share xwb, share dawb xwb koj tsis poob nyiaj na. Koj tsuas muab share mus rau koj tus Facebook, ces muab share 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 mus kom ntau ntau qhov ub qhov no yom, es kom sawv daws ho cov tsis tau paub tsis tau pom los ho paub thiab pom es tsis txhob poob nyiaj na. Yog koj pom tag koj paub koj tsis poob mas, tab sis koj tus txheeb ze tau twb tsis pom twb tsis paub ne, ces koj tus txheeb ze twb poob nyiaj ces zoo yam koj poob nws thiab, ces koj tsuas muab share kom koj tus txheeb ze tau pom thiab ces nws muab share thiab ua no kom koj tsev tib neeg paub thiab pom kom tag na. Es nej rho tau mus siv no kuv cov video ces tsis hais dab tsi li mas kuv siab loj siab dav no. Kuv txhua txhua yam nyob rau YouTube, nej xav rho mus siv tsis hais nkauj tsis hais movie tsis hais dab tsi, rho tau tag nrho, tag nrho li kuv hais na. Tag nrho li na. Nej xav rho tag nrho kuv cov video nyob kuv tus YouTube coj mus tso nej tus na, rho mus. Kuv tsis yog ib co tib neeg uas siab nqaim nqaim siab me me, kuv tsis yog cov ntawd na. Muaj ib co tib neeg mas siab nqaim nqaim siab me mas koj nyuam qhuav mus muab kiag lawv ib zaj nyuag nkauj yom coj los hu kiag xwb mas lawv twb sim mus foob koj rau YouTube. Kuv tsis yog cov tib neeg uas siab nqaim siab me uas cov tib neeg uas lub siab lim hiam li ntawd na. Kuv siab loj siab dav na. Twb tsis tag koj hu kuv cov nkauj na, koj cia li rho kiag zaj kuv hu kuv twb ua tau zoo zoo ntawd rho kiag nram kuv tus YouTube los yog kuv tus Facebook coj mus tso rau koj tus xwb. Koj tso noj nyiaj koj tso ua si nyob ntawm koj, kuv tsis hais li. Qhov no kuv hais tiag tiag na. Nej tsuas paub kuv tus cwj pwm kuv zoo cas, kuv coj li no na, kuv tsis coj li cov tib neeg siab nqaim thiab siab me es nyuam qhuav muab nws txoj nkauj coj los hu xwb mas nws nim muaj muaj plhus twb muab yus foob kiag. Cov ntawd ces tib co tib neeg, cov ntawd ces tsis muaj nqis rau kuv na, cov tib neeg ntawd tsis muaj nqis rau kuv no. Ces kuv hais li no xwb na, qhov tseem ceeb tshaj plaws ces nej tsum kiag. Cov kuv paub ces yog peb lub tuam txhab, peb lub tuam txhab kiag xwb no, cov kuv paub no, cov kuv paub kiag qhov tseeb os. Ces kom nej tsum no xwb mas. Yog nej tsis ntseeg kuv los tsis dua ntawm nej, tab sis leej twg ntseeg kuv ces tsis poob nyiaj no xwb mas. Kuv xaus kiag rau kuv lo lus qub kuv niaj hnub hais. Leej twg tuaj haub ntxias dag nej los yog hais nej kom nej nrog lawv ua lag luam tuam txhab tso nyiaj tuam txhab nrhiav qhua, sau ntawv rau nej los xij, nej nco ntsoov na, kaw lawv cov lus cia, lawv cov ntawv thiab nej cov ntawv uas sib sau ntawd na, muab ntes cia muab thaij cia kom tag os. Qhov no nco ntsoov na, vim tias muaj ib co tib neeg mas yog lawv tuaj qhia qhov ncaj ncaj qhov tseeb tseeb rau nej yom, qhia kiag lub ntsiab lus rau nej lawm na, es nej zoo siab ua lawm ces nej poob nyiaj los qhov no nyob ntawm nej os. Tab sis cov tib neeg uas tsis qhia lub ntsiab lus na, hais qhov yooj yim, hais qhov saum lub npoo xwb na, hais no xwb na, hais tias tso nyiaj tau nyiaj, tso nyiaj nplua nuj ces nej cia li mus tso. Yog tias lawv tuaj dag nej ces nej thiaj tau pov thawj os. mas lwm hnub mas peb thiaj li zoo muab lawv rhuav na. Nco ntsoov na, lawv hu tuaj rau nej, tuaj nrog nej tham, tuaj haub ntxias dag nej, muab lawv lub suab kaw cia. Cov ntawv lawv sau rau nej ntawd muab ntes muab thaij cia tib si khaws cia ua pov thawj os. Nco ntsoov qhov no tseem ceeb tshaj plaws no. Li no xwb.